Au. Ia ramao miss call on·a mikka. Ina·a nokoni ong·katba joljol miss call on·ana satta ra·baaming kataijok miss call on·ari mikkaba. Aiao. A·tiangoa korosna indikeha mikkani miss call on·ako nikeha ia ra·bitbaming satta. Aia ramramna ramaba. Da·oa indakgipa bolrang wa·arangba dal·a ru·a dongjaemingna chinga a·dokode mikkaba da·oa banoba banoba miss call on·e, banoba banoba call ka·e dakbronga mikkaba. Aia ramramjajok. Mikkaba we, aia da·o chasongan namen dingtanghajok. Bol wa·an dal·a dongjajok da·ning. Chiring chibiskan da·oa samsirangan geng·haba dongjajok, siang tokongjok. Bolrang wa·arangan siangjok. Dal·e dal·arangkoan bol rate bon·emingna da·oa. Mo dakone indikeha mikkaba da·o miss call on·e kapiongaba. Inaha sal·a ding·onga. Namjilkai noknimina ra·baba. Miss call on·e kapionga mikkaba. Ikuna na·simang agre bel·bel damjanajok. Angade ina nangnoa. Ganchariba bibal ong·ajok bea. Mikka chima waodi. Biti ong·nokam bea, ganchariba ia. Miss call on·ari, on·ari kataronga ia. Iade bolsalkimha. Jong gakdapnoa, satta ong·na nangnoa. Ia bolsalkimon namen jong bang·aha, satta ong·na nanga. Bang·aoha, satta ong·na nangja. Da·ode bolsalkimrangode jong bang·a. Inahade bolsalkimode satta ong·ataronga. Ia ripengrang, indemna na·simang da·alde angni video-kode iano donatano sakantinan. Bye bye.